Makan kecemplung. Cipuy ya? Cipuy! Cipuy! Ah, bener-bener tuh anak lah tuh. Empang bukan dia urusin. Main, tidur kerjanya. Gaji mau full, kerjanya mah tidur mulu. Gimana adanya tuh orang tuh ya. Biar gue mau paranin. Gua tendang pantatnya kalau tidur. Mantap tuh orang. Cipuy! Cipuy! Masya Allah, itu dia orangnya. Enak-enakan dia tidur. Masya, baik, Masya Allah, enak-enakan butet. Empang keringan. Ya maaf juragan, Masya Allah, kamu datangnya tuh juragan. Dah, gue makan gak pakai di, ya Allah, pakai dipanggil aja gue mau udah empang no, urusin, jangan gaji doang, mau banyak. Ya baik, baik, ngobrol. Sudah aku udah datang nih. Ya ngopi ya. Ah, gua pakai kopiin. Udah apa? Udah kesel ini gua. Ya udah nanti kita beli makan. Kopi. Kelapa. Ah, kagak. Apaan nih maunya? Udah nih apa lu ceburin? Iya. Gua lagi nanya. Tadinya minta kerjaan, kita kasih kerjaan aja, tidur mulu. Ikan pada kelaparan. Cuek banget ah. Empang sebelah kering, kagak disalurin air. Maunya apa ya itu anak? Dasar nasib ya. Besok 9, besok 9, gaji semetet. Gua gak mau. Kalau istilah katanya mau gue S1 mah. Gue juga ogah aja beginian. Kan, makan kan. Biarin kata bos lu galak sama gue aja, gue mau baik sama lu, kasihan gue. Mana tuh orang janji ya? Saya mau datang sore ini nih. Sampai juga tempat juragan empang ini. Soalnya belum kelihatan juga tuh. Bos, udah nyampe kita. Mana nih punya empang? Ya, empang ada kali di sana, Bos. Ini rumahnya ya? Ya, istirahat dulu situ dah. Aneh makin mobil lu, Bos. Ini Bos, rumah juragan empangnya. Yuk, kita temuin dulu orangnya. Oh, ini rumahnya? Iya. Gua mau nanyain ikan ini. Nggak ada bawa-bawa ikan gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana nih orangnya? Oi, orang jauh nih. Silakan masuk, Pak. Wah, apa kabar nih? Baik, gimana nih ikan kita ini? Yuk, kita masuk dulu dah, Ntar baru kita ngomong ini. Yuk, silakan sini. Ayo, sini. Gimana nih kabarnya nih dari Jakarta nih? Iya nih, jauh-jauh dari Jakarta. Iya, silakan. Lihat ikan nih kita. Waduh, emang sih ikan sih bagus-bagus Pak sini. Mau berapa kintal, Bos? Semua saya bayar. Empang-empangnya. Wah, itu sih kabar gembira nih buat kita nih ya kan. Nanti ikannya ada nggak nih ikannya? Oh, ikan sih insya Allah banyak, Bos. Bos kita lagi banyak duit ini. Oh iya. Apalagi yang namanya empang sebelah tuh, yang paling luas tuh, itu ikan campur tuh, ikan bawang, ikan gurame. Wah, banyak lah ikan di situ. Ini semua saya bayarin buat acara Sinbad. Oh, Sinbad ya. Tanggal 25. Sinbad itu apa ya, Pak? Sinbad? Sinar Budaya Betawi. Oh. Acara Milad. Iya. Harus ada ikannya aja. Saya pernah dengar itu Pak, kalau nggak salah tanggal berapa ya itu ya? Tanggal 25. Tanggal 25 ya? Agustus. Oh iya. Ngomong rumus sepi amat, Bang. Perempuan pada kemana nih? Perempuan lagi udah lagi pada ke Depok kalau nggak salah. Acara apa? Ya, mau dia ngajar, Bos. Biar aja dah. Kita yang enaknya ke lokasi aja. Nanti akan dipandu sama anak buah saya ya, yang mana si Cipuy. Saya kenal juga sama dia nanti. Ya. Sana. Itu Cipuy. Cipuy. Kayak pohonan cipruk kan? Iya. Mana Cipuy ya? Cipuy. Cipuy. Ya, juragan. Ngapain? Woi. Cipuy. Ya, juragan. Tungguin. Cipuy. Hei. Cipuy. Ikan. Apa? Putet. Gua di sini, kan. Turun. Ada apa sih? Nih, orang kerja bagaimana ceritanya nih? Turun. Aku di sebelah. Turun. Aduh, kan dia kan ya, tahu kan. Kita ada apaan kan? Ada apa? Ada tamu mau ngeliatin empang. Alah, ya. Kayak ini magang. Lah, lu percuma lu kerja lu. Lu. Oh iya. Oh, saya baju bujang ya. Elah iya kan lu Lupa saya. saya. Gaji. Iya, kali saya juragan. Ah, Iya. Iya, sorry, maaf, kan. Gaji mau full, kerjanya naik pohon orang. Iya. Tahu nggak banyak non bosnya? Dia mau berapa kilo? 1 kintal, apa 5 kintal nggak tahu. Banyak kan? Duitnya ada duitnya. Pokoknya beres. Komisi. Gampang itu mah gua. Kerja maunya rekelan mulu. Tahu orang kayak gimana. Kerja kagak bener kerja lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bos, dari mana ini, Bos? Di Jakarta saya. Oh, saya mau orang Jakarta duitnya banyak. Iya, baru Pinang. Tenang, Bos. Saya jamin. Mau kopi apaan? Kopi itu mana? Kopi hitam ada. Ada. Hitam. Wah, bos lagi nih, Bos. Sinar mulia Betawi. Wah. Emang kalau orang Tibet biasanya banyak duit nih. Ya yuk. Nah, udah. Bang, ayo Bang, ikut saya, Bang ya. Ya, Bos. Lama apa Lu kenapa jadi gue yang lu tebak-tebak ini gua bos. Mau lu kalau mau. Lu angkat orang. Gua juga lu. Gua pikir Gua bawa tuh ini tuh. Ya, Bang. Udah. Pokoknya bos nih. Jamin mas saya servis bos. Mencurigakan saya bang, bang. Bener. Ya. Tadi berapa kita yang beli? Semuanya saya bayarin. Ini emang ini? Ya sini dah. Tahu dah bos. Mau ikan mana bang? Mau gurame, sepat, mujair ada semua. Semua yang ambil. Semuanya angkut ya. Begini, bos saya kan taunya dia mah terima bersih. Tetep aja saya ngerjain. Kalau tanpa ada saya nih, ya bakal aman ya empang. Abang beli sama bos berapa duit? Semuanya borong. 40 juta. 40 juta. Komisi ada komisi saya nih. Ah, beres, ada. Komisi bayar. Bosan pelit bang. Jangankan dia bang ngasih komisi bang. Ikan aja saya minta yang hidup-hidup, dikasih yang bangke doang. Lah. Bu medek ya bang. Sini bang Madit, bang itu bang. Bang Medet. Bang Madit sini dipanggilnya dia. Gimana kalau abang 40 juta kasih saya lebihin kalau abang ngasih komisi 5 juta. Saya lebihin. Biarin dah. Dia punya pikiran lagi di belakang no empang. Gua ambil, gua keruk semua ntar. Tenang aja. Ya, Duit bawa nih. Ya, betul Mbak. Buat DP, buat DP. Ya, ini komisi dulu bagaimana nih? Ya, tuh. Ya, insya Allah. Gua kayak curiga nih. Ya, itu DP-nya ya. Nih, kalau si Cipuy urusanan begini nih, pasti ada di belakang, main di belakang deh nih coba. Asem tuh anak tuh. Lu pegang dulu, beli rokok. Iya. Woi. Udah, Iya, Bang. Kenapa sih datang mulu? Udah kasih tahu belum nih empang masalahnya? Udah beres, Bos. Nah, kalau begini, kalian mau udah selesai semua, Ah. saya minta DP-nya. Hah? Kasih dia. Apa jadi lu yang nerima, Cipuy? Lu kan anak buah gua. Kan duitnya? Abang. Tenang aja, Mas Adit aman mas Oh, saya. sini. Ya Allah ya Robi. Mas, Lah, urusan ngati aja lagi mau duit. Empang urusan gua. Ini nggak pas lembar, Puy. Orang saya. Di mana-mana gua agak segini. Jadi dia ngasih berapa bos tadi bos kasih bos? Ada 10 lembar. Tuh, 10 lembar. Mana sini. Udah sini. Ah. Udah sini. Ah, lu mau ini makanya lembar doang mana? Maka kagak ada DP segini. Tenang, saya mah jujur. Belum belajar dari orang juga. Tuh, ya. Udah ngapa? Ini dulu ntar lu mah gampang urusan lu. Ah, ini mau urusan gua sama Buat ntar malam saya. Ya, gampang udah ntar. Joget. Ya, itu. Lu mau nyala apaan lu? Di biduan. Di mana? Oh, lu di Paralangan Ciawi. Udah ntar gampang. Yang penting ini berkelima dulu urusan. Ini kalau gara-gara saya. Kalau gara-gara saya, ini emang banyak yang maling. Iya, gua tahu. Ya udah berapa kek? Ah, dulu. Ah, ini gua 40 juta. Bayangin aja. Enggak. Lah, bos. Gua kata juga apa? Nah, tapi lagi begini. Anaknya medek. Oh. Kebangetan nasib sial amat nih. Dikacung ini amat ya. Mudah-mudahan aja ada rezeki nih hari. Yang bertahun-tahun gue kerja di sini, gaji kecil. Jangankan kita buat anak bini sebulan, kagak nyampe. Hitungan 5 hari juga udah habis gaji dari dia. Kita mau hiburan, joget sama sini udah kagak bisa. Lu jagain empang nonstop 24 jam. Maling amat. Aduh. Ada orderan lagi dari Jepang. Bos tak kasih murah. Dah, dah. Gue jual lagi sama orang lain kalau ada, biarin aja gue caloin. Itu nama tak kasih murah, orang mah jangan tak kasih murah. Gue punya bos. Nah, mana mintanya banyak lagi, berapa ton? Namanya bos Supra. Ah iya, gak apa-apa gue kosong ah. Dari kemana? Ya ikan. Kemarin ke Bogor kosong. Ya aja dia kemarin, ntar gue telepon. Gue telepon dulu sekarang. Mana lagi ya nyari ya? Gue telepon lah. Si bos Supra ini kalau nggak salah namanya. Siapa sih nelpon ya? Buset. Masuk banget nih kebetulan si Cipuy ini ya. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bos, ada dagangan nih. Oh iya beneran boy, gue dapet orderan dari Jepang nih. Ya kita borongin dah 50 juta. Bayarin nggak? Adi, ya bayarin. Iya. Pokoknya kita ketemuan dah di rumah panggung nih. Tempat kita jaga biasa. Ya siap. Bos lu tahu nggak? Ya udah tahu urusan saya itu mah. Ya ini saya disuruh si bos ini. Ya iya gue percaya dah, malu dah. Iya. Urusan masalah empang saya yang dikasih kuasa sama dia. Iya gue percaya dah, malu dah. Yaudah kita tungguin ya. Ya assalamualaikum. Bang Cipuy kemanain ya? Dia udah janji nyari mau ketemu sama saya, mau ngeborongin empangnya tuh. Ikannya sih emang banyak banget tuh ikan. Mana kita udah bawa duit banyak setas nih. Mana orangnya ya? Bang Cipuy! Woi! Buset duit nyamperin. Oh dia orangnya. Bang Cipuy! Woi! Hey Kang! Hey! Kang! Sini! Bang Supray! Ya. Sini, mau duit kagak? Ah, mau banget, Pak. Gimana, Bos? Ada, Bos? Kemarin katanya mau jual ikan ini. Hah? Iya. Jangan ngempanin mulu ngapa? Ini saya orang kaya. Gini. Elah juga lo. Ah. Ngomongnya jangan di sini. Di mana? Ya, enak di mana ya? Udah sini aja ah. Sini. Waktu saya kagak banyak. Sini. Ini mah bahaya nih. Apa? Saya. Lu bawa duit di tas nih. Oh iya. Yaudah. Gimana semua mau jadi borongin ini? Iya, cepetan goreng duitnya. Sekarang yang bener 50 kan? Juragan lu udah tahu belum? Wah, hidup asli nyuruh saya. Hah? Ini nyuruh saya. Jangan sampai ntar urusannya kecot. Gampang udah itu urusan saya. Berapa duit ini semua? 50. 50 juta? Ya. Agak kurang. Ya, itu paling murah udah saya kasih. Duit apa daun? Ya, daun. Duit dah. Ya iya masa daun gua kasih lu. Ya kan gila pakaian mahal begini masa iya kagak bawa duit. Gua mau orang kaya. Itu dia makanya. Ludah gua aja kalau gua buang duit. Gua tabangin, Bang. Butet, ya. Lu mau gua ludahin? Ngopi. Ngopi dulu. Boleh ya. Janda. Ah, ntar aja dah. Gua waktu gua sedikit. Ada dong janda. Waktu gua dikit, sibuk gua. Langsung aja duit dah gua kasih. Sombong amat. 50 juta ya. Gua kasih DP-nya dulu. Ya taruh sini. Ya. Tahan ya. Duitnya mana sih itu ya? Tuh. 10 juta nih, gua kasih nih. DP dulu. Ya. Gua pulang dulu ya. Ini nggak salah hitung nih. Gua lihat dulu ikannya. Buset nih. Gua belum lihat ikan ya. Gua percaya nih, lihat ini ikannya ya. Nih, lihat ini ikannya. Mana? Wah, lihat. Oh, iya, ikan mulu itu ya. Coba ambil sekarang ikan ini. Nah, boleh, ayo kita ke empang yuk. Ya. Ya cepet dah. Cipoy. Lah, lo siapa no? Kemana bos juga itu yang mau borong ikan? Wah, si Cipul kagak bener si Ipu ini. Cipoy. Sini lo. Iya kan. Nih, orang yang punya empang mau sini. Ayo kan. Orangnya mau ngelunasin sekarang, dia mau ngeliat empangnya. Iya. Ikannya gimana kondisinya? Lihat sendiri gimana hasilnya. Ya kagak kelihatan air. Lihat, nih kagak percaya banget sih sama kita. Coba. Ah, elah. Oh. Gimana bos? Banyak. Kita aman dah. Bang. Jalan. Juragan Udin ya? Iya, Pak. Ini saya udah bayarin ikan kemarin, saya udah DP-in. Lah. Si Cipuy bilangnya 50 juta, saya DP 10 juta. Waduh. Ini. Udah saya bayar Eh, ini. Cipuy. Ini siapa ini? Bagaimana urusannya, Cipuy? Bagaimana urusannya lu? Mau kemana? Sini lu. Empang gua udah bayar sama bos. Lu nggak perlu jual lagi sama bos. Lu kagak beres Taruh, lu. Lu kagak beres. Lo siapa no? Lo siapa katanya no? Lo siapa? Abang siapa, Bang? Iya. Abang juga mau borongin juga? Semuanya. Iya, Dia juga iya. mau borongin sama saya. Dia kerok nih dia nih. Gimana urusan? Kurang ajar lu. Bukan Ngapain lu? Lu Lu ya ngapa lu. diceburin Ah, lu begini? bener-bener lu. Lu ngerjain Lu doang bukannya lu. Kata gua apa lu? Empang gua udah jual, lu jual lagi. Lu mau jadi apa lu? Kurang ajar. Mau jadi apa lu? Lu mau jadi apa lu? Empang gua udah jual. Ajar. Mau mau gua udah. Lah, Pak Haji, ini anak kita si Udin kemana nih ya? Katanya mau ada yang borong ikan, tapi ini belum juga pulang. Kemana dia nih? Ya, gini hari kan ada di rumah dia nih ya. Tahu, ini siapa bapak juga lagi nunggu dari tadi ini belum juga balik dia. Bagaimana ya? Ah, waduh malam begini. Mana bapak gua mah taunya. Gua mah beres aja urusannya. Sama duitnya doang sih kayaknya dia. Ah, si Cipuy emang kurang ajar banget urusan. Jadi bangkrut semuanya urusan. Romannya si Udin tuh dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, Mbak. Ah, ditunggu-tunggu. Udin kemana aja? Iya, udah malam baru pulang. Kemana nih? Iya, mata lu, Mak. Ya, ya dah boleh. Ini kita ngobrol. Aduh, Duduk, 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 duduk. pusing pala mah nih. Kata kata kali beres urusan itu empang, Mak. Iya. Iya, itu Kamu lagi ditunggu-tunggu ini. Si Cipuy urusannya kagak beres, Mak. Itu empang udah urusan sama kita, udah mau ketemu Iya. di Jakarta. Dia jual lagi. Iya. Orang lain aja jadi kacau urusannya. Ah, Orang mah itu mau diwarisin sebenarnya mah. hanya Mak, pokoknya hal ini saya kalau mau nggak percaya, saya telepon si Cipuy ini. Set. Nyala. Cipuy, Ya, juragan. di mana lo? Udah sini lo, ngadep minyak gua nih, sama mbak gua nih. Iya, salah, ya, salah. Urusan lu ah, belepetan urusan lu. Udah sini, gua tungguin. Ya udah, ya, salah. Gua diomelin sama gua nih, gara-gara lu. Sekarang deh. Ya. Nah, habis kan gua nih sama juragan gede. Anak budak, anak penggede-penggede semua lagi. Ya. Ya gua dipecat nih kayaknya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masih boy, masih boy. Aduh, Wah, juragan gede, juragan baba, Kemana juragan. aja? Tunggu-tungguin dari tadi. Terus situ lu. Iya. Terangin tuh sama gua tuh. Duduk, duduk, ya, duduk, duduk. Duduk sini, duduk. Agak, Bang, agak. Udah, Pak, situ aja, Pak. Udah situ. Pak, Iya, Bapak bos. iya. Ya bos, Iya, kita mah sebenarnya itu iseng, iya. hilap sama duit. Iya. Emang bini lagi mau lahiran. Ya lain kali jangan begitu. Bilang aja terus terang kita. Bini mah, bini istilahnya pengen banda, kita Iya, bingung gaji. Iya. Bos pelit sama saya. Pelit banget sama saya. Gua Iya. mau salahin lu. Iya, udah Pak, kita jangan begini mulu. Nah, kita tadi udah minta maaf ya, Pak. Kurang puas gua sama lu. Kita mau jadi begini Lu tadi tuh cuma nyeburin doang. Gua pengen gua injok tuh sama lu. Ya Allah. Ya tadi gua bikin malu sama bosnya dari Jakarta, dari Pondok Pinang, kemari jauh-jauh mau borongin empang. Gitu empang pakai 2 kali jual begitu bagaimana urusannya lu? Jangan gua pelit mulu lu. Apa aja gua kasih lu. Ikan tinggal Tuh, lihat mancing. lagunya. Iya. Anak- Udah, yang sudah udah, Iya, yang kita Pak. minta maaf sama dia. Ya, kita minta maaf. Iya, minta Tuh, maaf. lihat tebak. Makan gua. Terus sekarang begini dah. Lu masih mau kerja apa kagak? Gua tanya. Kalau begitu lu minta maaf. Lu mau kenapa? Lu gua udah Iya. sama bapak sama nya lu belum minta maaf. Iya. Karena walaupun gimana masih terkait sama dia. Ini empang dia juga. Gua hanya menjalankan. Udah lu minta maaf. Iya, Pak, ya. Minta maaf ya. Iya, Pak, ya. Ya, dimaafin lain kali jangan sampai terjadi lagi ya. Lagi. Nggak, kita minta maaf ya. Kita ulangi lagi. Tapi kita mohon nih, Pak. Gaji taikin. Insya Allah. 5 juta sebulan. Ya, boleh. Alhamdulillah ya Allah berkah buat kita. Iya. Amin. Jangan kayak dia ya. Iya, mau kerja di sini mau. Gaji mah naik terus. Nih, alhamdulillah. Udah kalau begitu, Coba, saya minta maaf nih Bang. Juragan nih. Iya. Iya. Ulang lagi lu gua. Ah, hubungi mulu. Gua di Kan itu udah, kan ini udah damai nih. Ini udah damainya. Iya. Ini udah damai, aman. Iya. Kopinya belum ada ini gimana? ini? Oh. Nah, lu beli sana di warung. Ini begini, Pak Bos, ini ya Bos, Ya. Abang Bos. Ini kita mau maaf, Bos, mau maaf sama mama. Ya. Di rumah bini nungguin, Iya. anak nungguin. Ya. Ini kita buat dapur belum ada nih. Lu minta sama anak lu. Eh, laki. Dia ini yang megang duit dia. Tadi gua dijutain duit mulu. Wah, cuma kalau lihat aja lagunya kayak gitu. Hah, elah. Emang, Coba kondisi minta. emang ini anak paling kolokan. Kalau kalau sama duit ah, paling mau dia kalau sama duit. Duitnya banyak dia beneran. Cuma sama saya emang medit banget ya. Iya. Depan banyak deh uangnya. Tuh, Yang merah apa yang beginian? ya, itu juga duit juga namanya. Bapak Bos, Ya. udah malam. Ya. Saya mau pamit. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati di jalan ya. Terima kasih ya. Dah, Bos, senang ya, Redo. Ya. Ya, Redo lah. Ampun, si bos gua kata. Hah, gua punya bos kagak berubah-berubah. 5.000 lagi, 5.000 lagi. Aduh, habis dia gua domain bini gua ntar. Nasib, nasib.